Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы иҿцәажәара. Жәларбжьаратәи аџьа амш иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Аҭоурыхтә рыцхәқәеи амчыбжь ажәабжьқәа рыхҳәааи, ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа, аха урҭ рыхҳәаа аҟаҵарахь ҳаиасаанӡа ҳазааҭгылоит иахьатәи арыцхә ма иакы иадҳәалоу аҭоурых. Имаҷҩымзар ҟалап изгәалашәо ари амш ныҳәа, хаҭала сара сзы агәырӷьареи аныҳәатә гәалаҟареи зцыз мшын. Очамчыра ақалақь амҩаду хадаҟны имҩаԥыргоз аџьеи ааԥыни рпарад ахь ицәырҵуан шәҩыла ауааԥсыра. Азанааҭ еидгыла иаҵанакуаз зегь анысуан аныҳәатә парад. Усҟан ари амш ныҳәа иаҵанакуаз нагӡаны ишысзымдыруазгьы, иахьа уажәраанӡа сгәалашәараҿы ашьҭа ааннажьит. Ишԥаргәалашәо ҳтәыла ауааԥсыра ари амш? Еиҵагылоу аҿар ирдыруама уи аҵакы? Иҭылҵаауан сколлега Сима Аргәынԥҳа. Азныказы аамҭа шьҭахьҟа ицазшәа унарбар алшоит. Ари асахьа асовет аамҭа иахаанхаз ауп, аха ҳаамҭазы иамам аҵакы. Убас ауп ари ааԥынтәи аныҳәагьы аполитика цәаҩа шацәыӡызгьы, иаҵаз аидеологиа мчыдахеит. Асовет аамҭақәа рҟынтә иаауа ари аныҳәа иахьатәи аҿар маҷк ирзеилымкаауазар ҟалап. Аарыхра, аҭыжьра, аусуратә ԥсахра, азанааҭ еидгыла уҳәа ажәақәагьы рхы иадмырхәақәо иреиуоуп. Аҿар даҽакала рыԥсҭазаара шьақәдыргылоит, аԥара рҳашьа аформақәагьы рҽырыԥсахит, еилкаауп иара аныҳәагьы даҽа ԥшшәык аанахәо ишалагаз. Аџьамш иазгәаҭоуп зехьынџьара, ажәларқәа ирызгәарҭоит аџьамш ҳәа маи 1 амза. Ҳара уажәы убас иҟалеит аамҭа, аныҳәаԥшь иҳаԥхьаӡоит, аха иҳазгәаҭом. Аха сара сгәы иаанагоит, убас иазгәаҭатәуп, избанзар ҳанацәеи ҳабацәеи рџьа ҳаԥсахароуп, насгьы иҟарҵаз ҳхамышҭуа, убри иаҳбалароуп аныҳәаԥшь еиԥш. Уажәы новациоуп, аурыс ажәала изҳәозар, новациа онлайн ала ишыҟарҵо, уигьы идырратәуп, аха ухала аус ууазароуп. Ауаҩы идыруазароуп аџьабаа зыхьӡу. Ихатә џьабаа имбозар, нас иԥсҭазаараҿы изыԥсҭазаашьоу нас иара? Убри аан узыргәырӷьаша акы акәны иҟоуп еизҳауа абиԥара аџьабаа закәу ахьеилыркаауа, пату ахьақәырҵо. Аҭаацәа рҿы ахәыҷы ҽеилак иларҵароуп, дшыхәыҷу идырҵароуп аус шутәу, аҭаацәа ишрыцхраатәу. Насгьы унапала иҟауҵо ҳәагьы бзиа убоит. Абри аџьаус ауаҩы иԥсҭазаара даара, даара иазеиӷьуп иара игәабзиара, аџьабаа имбакәа ауаҩы ари аԥсҭазаараҿы акгьы изыбаӡом. Ауаҩы дарбанзаалак, сара сгәы иаанагоит, аџьабаа ибалароуп. Иаҳҳәап, ҳара ҳашколатәы уҳәозар, ҳара ҳашкол аҿы иҳамоуп ҳара ҳаурокқәа, аџьаус иазку аурокқәа, уа ҳара иҳаилдыркаауеит абри аԥсҭазаараҿы иааҳакәыршаны иҟоу зегьы, убри аџьаус иазку амаҭәарқәа зегьы. Сара сгәы иаанагоит, абри амш даара аҵакы амоуп, иазгәаҭалатәуп ҳәа. Урыстәыла аџьамш аныҳәа 1917 шықәсазоуп ианааи, Октиабртәи ареволиуциа аамышьҭахь, Асовет Еидгылаҿы аџьамш аҳәынҭқарратә ныҳәа хадақәа ирхыԥхьаӡалан. Уи нас, ишыжәдыруа еиԥш, Америкатәи аусуцәа аԥхьа ишьҭырхит азҵаара абри русура амш дыркьаҿырц азыҳәан, аполитикатә ҵакы аманы иҟан абри, изласгәалашәо ала. Ашьҭахь, абри ареволиуциа аныҟала ашьҭахь, абри азҵаара абас ицәырырго иалагеит аусуцәеи анхацәеи, усҟан афабрикақәеи азауадқәеи ыҟан убра аус зуқәаз, ирҭахқәаз рызҵаарақәа рыманы ицәырҵуан. Ишнеи-шнеиуаз, абри иаҳа даҽа ҵакык аанахәо иалагеит. Ушьҭа иаҳа ҭынч ԥсҭазаара иазкны, абас даҽа қьаадқәак, аҩырақәа зныз ақьаадқәа цәырырго иалагеит усҟан, иқәаҳгап аиҳабыра ҳәа иҟарҵозҭгьы, иргәамԥхоз азҵаарақәа цәыргозҭгьы, уажә иаҳа аҭынч ԥсҭазаара иазкны адныҳәаларатә қьаад ҽыҭқәа цәырыргон, нагӡара ақәзааит маи ҳәа, мамзаргьы «Мир, труд, май» ҳәа урыс бызшәала ианҵаны абас ақьаад ҽыҭқәа цәырыргон. СССР инхоз зегь дәылҵны ауаажәларратә ныҟәарақәа ирылахәзар акәын хымԥада, имнеиуаз русура иамырхыр рылшон, аха уи афакт аӡәгьы даргәамҵуамызт, уимоу, ауааԥсыра ргәы шьҭнахуан, ргәалаҟазаара аԥсахуан. Ана-ара иуаҳауан аполитикатә ҟазшьа змаз амузыка, атәыла анапхгара, абжьырдугақәа рыла ирҳәон акапиталисттә ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аџьабаа збо зегьы ишрыдгыло, ишырзыразу. Ишнеиуаз абри аныҳәа, убыс еиҿыркаауа иалагеит абри аџьаус аҿы аиҿкаара змоу, иаҳа зхы аазырԥшыз убырҭ аԥхьа иргыланы, нас убри аџьаус иадҳәаланы аихьӡарақәа ирымаз, асахьа еиԥш иҟаҵаны, асахьа ҭызхуазгьы дубарын, даҽакала амашьынақәа еибыҭаны иҟазҵоз ыҟан, еиуеиԥшымкәа ицәырыргон. Аспорт аҿы аихьӡара змаз, егьи абас нас аихьӡарақәа змаз аԥхьа иргыланы аџьаус аҿы, аџьаус иадҳәаланы ус ицәырыргон. Зусурақәа рҿы зҽалызкааз аныҟәара аԥхьатәи ацәаҳәақәа рҿы идыргылон, аколонна иагәылагыланы ацара ҳаҭыр аманы иԥхьаӡан. Маи 1 еснагь ҵакыла, гәырӷьарала иҭәын. Адырҩаҽны ауацәа, аҭынхацәа, аҩызцәа, аиқәлацәа еиԥылон, еибабон, еиҿыркаауан ахәылԥазқәа. Уажәы уи уамашәа иаҳбозаргьы, асовет уаа рыԥсҭазаара акәын. Усҟантәи аамҭа адоуҳа иамаз атәы ргәалашәоит уи иахаану зегьы. Уи аамҭа ҳарҭ ҳхәыҷқәан, нас, ашкол ҳанҭаз, ҳаргон, галстук ҟаԥшьқәа ҳхаҵаны, адоул иасуан, парад еиԥш абас имҩаԥаҳгон, нас шахтааны, са Тҟәарчал аус анызуа шахтааны, ашахтиорцәа рорганизациақәа зегьы, нас абри апарад ҳасабла имҩаԥыргон, еигәырӷьон, ишәаҳәон, икәашон, аамҭа бзиа ҳәа изырԥхьаӡон усҟантәи аамҭазы. Уи аҽалархәра абри ныҳәак иаҩызан ҳәа убас рҳәо. Ныҳәак иаҩызан, уҽалоумырхәыргьы ҟалаӡомызт акоммунистцәа рхаан, акомсомол усҟан ианааз, иаҳа нас иӷәӷәан, аҳәынҭқаррагьы ӷәӷәан иаҳа. Уҽалоумырхәыргьы рацәак ируӡомызт. Дара ауаажәларгьы еигәырӷьан инеиуа, еигәырӷьан инеиуа. Ныҳәак ҳасабла иазырԥхьаӡон. Шәгәы ишԥаанаго, иахьатәи аамҭа азыҳәан абри аныҳәа аҭахны иҟоума, иҳамазар бзиазма? Даараӡа иаҭахны ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Аҿарацәа иахьа изызҳауа, нас рацәак ирыздырӡом, иразҳәо маҷума, нас усҟан иаҳа нас акомсомол, апартиа иаҳа амч аман иаҟан. Уажәтәи ахәыҷқәа уи апартиа закәу рацәакгьы ирзымдыруазар ҟалап, акомсомолгьы рацәак. Нас аамҭа аҽаԥсахт, ҽакала иҟалеит. Егьыс нас сара иазысԥхьаӡоит, сара са схаҭагьы иахьагьы праздник ҳасабла ус избоит. Сагьеигәырӷьоит. Телевизор аҟынгьы сахәаԥшуеит апарад ахьцо. Даараӡа исгәаԥхоит. Асовет аамҭазы ҳтәылаҿгьы ари амш инарҭбааны иазнеиуан, акыр шықәса хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра аҩырақәа кны адәахьы идәылҵуан, аха иахьа уи аҭоурых иазаанхаз акы акәны иҟоуп. Людмила Џьынџьаԥҳа данхәыҷы аахыс маи 1 аныҳәақәа иреиӷьылшьоз иреиуан, даара лҽазыҟалҵон, дазыԥшын лгәы хыҭ-хыҭуа. Уи даара иныҳәа дуны иҳаԥхьаӡон ҳара усҟан. Сара саныхәыҷыз инаркны абри аныҳәа салахәын. Аиҳабацәа ирҳәамҭан акәымкәа, сара схаҭа, сара сықәлацәа зегьы ҳбыбышӡа ҳҽеилаҳәаны, ҳгалстукқәа шәыршәыруа ианыҟаҳҵоз ыҟан, ҳабантқәа шкәакәаӡа, иара ус аҵкқәа анаҳӡахуаз ыҟан, еиԥшны акласс иатәыз ахәыҷқәа зегь ҳаиԥшны ҳцәырҵыртә еиԥш, абас ҳгәы хыҭы-хыҭуа ҳазыԥшын абри аныҳәа. Нас исгәалашәоит, ақыҭаҿы абри абжьынҵ ишәҭуеит иҩежьӡа. Сара зынӡа санхәыҷӡаз инаркны абри сгәалашәоит, абни ашәҭра ианалагалак, абри аныҳәа ааиуеит ҳәа, убри иадысҳәалон. Убасгьы иҟан. Людмила Ҷыҷыкәа-иԥҳа аҵара-ааӡара усхк аҿы дыҟоуп 45 шықәса иреиҵамкәа, илҳәоит арыцхә азгәаҭара аҭакԥхықәра дула ишазнеиуаз. Ашколқәа рырҵаҩцәа ирыдырҵон апарад иалахәхо ахәыҷқәа разыҟаҵара. Раԥхьа ашкол аҿы аусура саналагаз, аҵара салганы саннеиз, уа сқыҭаҿ салагеит аусура. Усҟан уи убысҟак ҳашьҭнахуан, абри убысҟак ҽеиҿкаарала аҽазыҟаҵара мҩаԥыргон ҳарҵаҩцәа, ҳҭаацәагьы алахәымзи. Имҩаԥызгоз среиуан, зынгьы исықәшәеит убыс абри аӡӷабцәа иршәырҵаша амаҭәақәа рыӡахра. Ансықәшәазгьы ыҟоуп, аӡахрагьы хәыҷык издыруеит азыҳәан, убыс еиҿкааны иҳаркәашарц азыҳәан, убри ансықәшәазгьы ыҟоуп. Дара ахәыҷқәагьы ажәеинраалақәа дҳарҳәон, ҳара ҳанхәыҷқәазгьы ажәеинраала ҳҵон, маи иазкны ашәақәа ҳҵон, ақәгыларақәа, ашьыжь хәаԥшрақәа мҩаԥаҳамгози, ҳалахәымзи, уи маи аҽныҵәҟьа аныҳәа ҳалахәын, аха иара уаанӡа имҩаԥаҳгон ашкол аҿы. Сара сҵаҩцәагьы абри азын иазыҟасҵон, ҳәарада, усҟан уа саннеиз. Урҭ аҵаҩцәагьы убас, ҳара еиҳа ҳаиҳабацәан, аха ахәыҷқәагьы ирныруан усҟантәи ахәыҷқәа. Убасҵәҟьа ргәы хыҭы-хыҭуа иазыԥшын абри аныҳәа. Нас абри араионтә ныҳәақәа рахь, иаҳҳәап, аҳҭнықалақь ианымҩаԥыргоз уахь, иаҳа иҿырԥшыгоу, иаҳа зхы бзианы иаазырԥшуа ҳәа иҟаз урҭ ала ҳаладырхәуан. Ус иҟан усҟан. Иаҭахны иҟоума убри аныҳәа иахьа шәара шәгәаанагарала? Сара сгәаанагарала иаҭахуп. Аџьа иазку аныҳәа аҭахуп, хымԥада. Иазгәаҭалазаргьы зыцәгьои? Ажәытә ишазгәаҳҭоз еиԥш акәымзаргьы, иара усгьы иазгәаҭалазар бзиоуп, иныҳәамшны излаҳамоу ала аџьа иазку ныҳәаны иазгәаҳҭалар, иабаҳԥырхагоу, ҳхәыҷқәа ааӡоит, ааӡара ҵакы шьҭнахуеит. Азанааҭ дырра, аџьабаа, аҭакԥхықәра, иарбанызаалак аусураҿы аихьӡарақәа рзы арҭ аҟазшьа ҷыдақәа рыда иалшом. Иахьа аныҳәа аидеологиа аҽаԥсахзаргьы, уи аҵакы уеизгьы еиҭакрада инхоит. Сима Аргәынԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аҭоурыхтә рыцхәқәа ҳарзааҭгылозар, иазгәаҭатәуп лаҵарамза 1 азы дышиз иналукааша амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩ, ареволиуционер, аҳәынҭқарратә усзуҩы Нестор Аполлон-иԥа Лакоба. Аԥсны асовет мчра ашьақәыргыларазы зхи-зыԥси иамеигӡоз Нестор Лакоба дышҿаз инаркны аинтерес иман, ихгьы алаирхәуан Аԥсны имҩаԥысуаз ауаажәларра политикатә усқәа. Нестор Лакоба аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭра ақәԥара ахаҿы дгылан. Иара ихьӡ наунагӡа аҭоурых аҟны иаанхоит. Убасгьы лаҵарамза 1 азы диит иналукааша аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, аҵарауаҩ ду, аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ, кавказҭҵааҩ Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа. Иара иԥсҭазаара зегьы азикит аԥсуа ҭоурых аҭҵаара. Аха уи мацара азы акәӡам Гьаргь Алықьса-иԥа хьтәы нбанла Аԥсны аҭоурых дзанылаз. Иара дпатриот дуун, ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа рзы егьырҭ аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа дрывагылан, дазықәԥон аԥсуа бызшәа еснагь Аԥсны иқәыҩларц. Уажәы ишәыдаагалоит амчыбжь аҩныҵҟа иалкаахаз егьырҭ ажәабжьқәа рыхҳәаа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аиҳабыра реилатәара мҩаԥигеит. Аҿар арра маҵурахь рнаԥхьара, адемографиа, азинхьчаратә усбарҭа аҭахрақәа рхарҭәаара уҳәа амш хәаԥштәы аҿы иқәгылаз азҵаарақәа рацәан. Мшаԥымза 30 рзы Аԥсуа радио иахыҵит 90 шықәса. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Аԥсуа радио анысит иуадаҩыз, аха иара зҿахәы аҳәоз аԥсуа жәлар рзы акрызҵазкуаз амҩа. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҟны имҩаԥган, ицәажәоит Аҟәа ҳәа хыс измаз афотоцәыргақәҵа. Убасгьы амчыбжь ахыркәшамҭаз имҩаԥган Аԥсуа радио аныҳәа иазкыз аконцерт. Ҳазҭоу амчыбжь азы имҩаԥган Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа изаамҭанытәыз аилатәара. Адепутатцәа рылацәажәеит аиҿкаара иазкыз азҵаарақәа, убасгьы иалхын аилакқәа рхантәаҩцәа. Убри инамаданы ҳиҿцәажәеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Лаша Нугзарович, с чего началась ваша работа в парламенте как спикер парламента? Необходимо сказать, что на сегодняшний момент прошло два заседания Народного собрания парламента Абхазии. Насколько вам известно, первое заседание было посвящено избранию, значит, руководящего состава парламента, это председателя парламента и трёх заместителей парламента. После, через буквально неделю консультаций различных внутри парламента, была проведена повторная сессия. На протяжении недели обсуждались вопросы персонального участия депутатов в тех или иных комитетах. Насколько вам известно, и в соответствии с регламентом, один депутат может быть членом двух комитетов профильных. Ну, произошло распределение депутатов по их желанию, в основном по комитетам. Конечно же, выбор строился прежде всего на профессиональных умениях депутатов, да, но не всегда там профиль совпадал с профилем комитета. И такое есть в парламенте. В парламенте по-прежнему девять комитетов. Они претерпели изменения некоторые из комитетов. Например, Комитет по экономической политике и реформам теперь называется Комитетом по экономической политике, реформам и информационным технологиям. Вот таким образом прошло наше первое время пребывания в седьмом созыве парламента. Вы довольны, как вот сформированы все комитеты? Ничего особенного не произошло, на мой взгляд, по количеству, как я уже говорил, количество комитетов осталось прежним. Что касается персонального состава комитета, да, достаточно сбалансированно удалось сформировать некоторые комитеты, но нельзя не сказать, что есть комитеты, в которых мало участников. Да, и, возможно, в процессе ещё будет, скажем так, некоторая миграция из комитетов в комитет. И, например, в комитете по государственно-правовой политике 15 человек, а есть комитеты, в которых не более четырёх человек. Я думаю, что мы этот дисбаланс будем в какой-то мере выравнивать. Какие новшества вы планируете вносить в работу парламента? Сейчас сложно говорить о новшествах. Мы только приступили к работе. Вся наша работа связана с организационными вопросами. Это прежде всего вопросы внутренней структуры непосредственно Народного собрания парламента Республики Абхазия. В настоящее время профильные комитеты знакомятся с материалами, которые есть в рамках комитетов. Более того, за период времени, пока шли выборы, и за период времени до первого заседания нынешнего созыва парламента накопился пласт новых законопроектов. Эти законопроекты будут рассмотрены. Ну, мы прогнозируем активную работу со стороны парламента, ну, пока о конкретных результатах её, да, и возможностях говорить сложно. Ну, состав представляет собой сплав опыта и молодости. Я думаю, что этот сплав принесёт положительные результаты парламенту и государству в целом. Ну, в общем-то, для меня ничего нового в работе парламента нет. Насколько вам известно, я уже 5 лет в предыдущем созыве был депутатом этого парламента. Но, конечно, руководящая должность в парламенте накладывает дополнительную ответственность, очень большой пласт работы. Прежде всего, работа связана с организационными моментами. И, ну, я думаю, что у нас всё получится. Парламент — коллегиальный орган, и все решения и, значит, какие-то судьбоносные вещи для нашего народа мы будем решать, конечно, всем составом парламента. Вот вы 5 лет были депутатом, опять вас переизбрали. Как никто другой вы знаете, как можно, вот какую связь нужно держать со своими избирателями, чтобы вновь как бы люди доверяли, верили, чтобы избрали. Что вы делали для этого и вообще что должен делать депутат? Спасибо. Ну, основная функция депутатов парламента, да, основная их обязанность — это принятие участия в разработке проектов законов и принятие законов. Ну, конечно же, никто не исключал представительскую функцию депутатов. Люди, которые сегодня избраны депутатами или избирались до этого, они должны поддерживать связь со своими избирателями. Множество вопросов могут возникать у избирателей. Конечно же, много вопросов хозяйственного характера возникают у наших избирателей. Это не прямая обязанность депутата парламента, но даже в ней депутат может содействовать. Для этих целей и законодательством, и внутренними нашими документами, значит, выделен специальный день, одна из пятниц месяца, именно для представительских целей. Депутат может стать проводником нарушенных интересов граждан своего округа. Да, и в этом смысле я думаю, что депутаты эту связь должны поддерживать. Более того, я считаю, что должны быть организованы общественные приёмные, определённые места, в которых с определённой периодичностью депутаты парламента, и прежде всего это депутаты из разных районов, например, люди избрались из отдалённых районов, и гражданину сложно добраться до центра Абхазии, да, до города Сухум, то нужно организовывать локальные приёмные на местах в округах, соответственно, чтобы связь с населением не терялась. Это очень важно для депутата с точки зрения представительства и с точки зрения понимания процессов, которые происходят в обществе. Когда у тебя есть прямая связь с избирателями, ты лучше обладаешь ситуацией в республике. А когда назначена следующая сессия и какие вопросы будут? Дата следующей сессии пока не определена. В настоящий момент мы ждём результатов рассмотрения, значит, пласта информации от профильных комитетов. И на предстоящей сессии, дата которой не определена, будут часть организационных вопросов продолжена. И, конечно же, будут различные законопроекты, которые поступят от комитета. Ну, это прежде всего те законопроекты, принятие которых не терпит отлагательства. Спасибо вам большое. Спасибо. Удачи в вашей работе. Спасибо. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟалҵоит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.